Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rahmánir rahím. Añí aziya hás gorí e bidiyó banaidde bicí moksódor sáte banair. Toi onora eskrinor mazé dekór Jafor Arkanire, ede asé bicí hom boyósor mazé añárattú ar alok ói giyé goi. Allah taalaye Jannatul Firdosor mazé zaga dók. Ar de asé ajore azim dók, ze ham ókkol naki ibáye koumolla buli gore gorí giyé, uggwá de asé midiya personor hísafe. Tar loiyóre bicí personal de asé ibár loiyóre, ede asé attraction accíl, interaction accíl añár loiyóre. Añí añár TikTok or mazé duwá tinnwá añí bidiyó tullí. Ziínor mazé niki añí ede asé kessú ham goijjí de, kessú añár miting ókkolor, kessú de asé añár mulakat ókkolor de asé footage ókkol kessú diyí. Yían asólor mazé donor kessú wajá asé. Añí hon hon torika loiyóre ham gorí giyí, ki ki ham gorí giyí. Toi ehón ek thaimor mazé añí midiyar mazé bicí aitam, maincór loi bicí discussion goittám, bicí miting goittám, bicí mulakat goittám. Acánok añí de asé monzorottú gaib ói giyí goi, añár awaz nofar maincé, añí honó ekkán hotá nohoir, beca beci maincé sual goré. Onora bicí diyanor sáte fúniba aziya añár hotágun. Añí bicí high levelor mazé añí ham goijjí. Nam dóriyóre hoitó mone nohór. Toóu añí kessú ede asé tuáñrare hints di, añí miting goijjí de ere bútore. Añí UN Human Rights Councilor mazé hor motto visit goijjí. UNGA mazé visit goijjí. Yar baade UN de asé Security Councilor mazé añí private miting mazé briefing di. Yar baade White House or mazé zaiyóre, Vice President office mazé zaiyóre, tarár loiyóre official miting goijjí. Bicí martaba State Department or mazé giyí, bicí senator ókkol loiyóre millí. Ar de asé Amerikar foreign de asé relation committee de asé chairman loi de asé añí personally ibár office or mazé miting goijjí, zibá niki ibá nize tweet goijjé. Toi yar baade UN or boro boro ókkol loiyóre, Yanghee Lee óite, baade aró boro ókkol loiyóre, baade Kofi Annan loiyóre, héndilla, ede asé, both foreign minister ókkol loiyóre, beca beci ambassador ókkol loiyóre attraction accíl, hás gorí de asé, Amerikar de asé ambassador, British ambassador loiyóre frequently mulakat goittám. Añí hás gorí 2021 or mazé añí aigiyí goi Amerikar mazé, añáttu de asé security threat accíl, añáre kidnap gorí félaibo buli kucíc goijjíl, añár góror muúntu tuwar ókkol, de asé maa batar Mog ókkol, Borma ókkol, góror muúntu fakka fakka tákito, añáre military ye arrest gorí félaibo kucíc no goré, ede asé tará kidnap gorí félaibo buli kucíc goijjíl. Toi añáre de asé hás gorí tará arrest kiyólla no goré buli hoilé, ede asé añár fisé zibá niki lobby ókkol asé, bicí boro lobby ókkol, híyan tará de asé hotá bicí uor mikká zaibo de, hétolla media mazé zaibo de, hétolla buli hoilé tará añáre arrest goitté yían de asé giya no goré. Toi añí Amerika becór mazé añáre airport or mazé tará de asé dóri félla sail. Toi Allar rahmot, yían de asé tar no, ar bicí lamba kaháni. Baade Amerikar mazé aiccí de ere bútore basically añí ekkán moksód loi aiccílam. Zettór mazé añí 2020 mazé election or mazé tíai, héttor mazé añí mocuwara goijjí. Añárattún yían confidence accíl de ki buli hoilé, zana accíl de, tará honó surotor mazé honó uggwá de asé Rohingyare ede asé election or mazé tíaite no dibo de yían. Añáre yó tíaite no dibo de yían de asé, añáttu zana accíl. Lekin añí ki goijjí buli hoilé, añí añár manúic loiyóre, añí tarár loiyóre añí mocuwara gorí, ede asé añí hoódde kom az kom tará añáre zodi se discriminate goríyóre añáre zodi se election or mazé tíaite no de buli hoilé, kom az kom duniyaye zanibo, añára de asé media mazé asé yíanore boyan gorí faijjum. Hé buli hoilé election or mazé tíailam, tíaiyóre baade ódde zendilla hoiyé héndilla óiye, tará añáre de asé discriminate goríyóre añáre de asé election or mazé tíaite no de. Tóile híba gura world or mazé, gura media mazé asé popular ói giyé goi, gura duniyar mazé híba media mazé aigiyé goi. Beca beci de asé duniyar authentic de asé boro boro newspaper or mazé, TV channel or mazé, ere de asé hóbor in de asé duniyar mazé uiththé. Yar baade añí Amerikar mazé aiccí de ekkán strategy loiyóre, añí ki buli hoilé, añí NUG loiyóre miliyóre kom az kom tarár loiyóre engage óiyóre, ede asé añí tarár loi kessú Amerikar government or muúntu taráre buwá goráiyóre, kessú na kessú de asé agreement gorá félla buliyóre, héndilla ekkán niyot loiyóre aiccílam. Bout maincé añáre criticize goijjé, añí NUG de asé jolsar mazé giyí, añí NUG r meeting or mazé giyí, tarár de asé jalsar mazé zaiyóre añí speech ókkol diyí, tarár beggún boro ókkol ziín niki asé, beggún loiyóre asé añí milli. Toi yar babojud yó, e de asé, ahér mazé zibá niki NUG, CRPH zibá niki beggún boro asé, e de asé íbar góror mazé zaiyóre meeting goijjí, baade híbare bar gorí aníyore, e de asé ar kessú Rohingya de asé báiyain ókkolor fúañti, íbare meeting gorai baade taráttu hotá yián failam de ki, taráttu añárar loiyóre miliyóre ham goríbar, e de asé honó ekkán erada nái de yián taráttu buzí fai giyói. Za kessú niki tará Rohingya Rohingya gorér, enen gorér, beggún de asé tará, e de asé duniyar de asé criticism ottu basi fella buliyóre, temporary de asé yián de asé estemal gorér de. Reality mazé taráttu añárar loiyóre honó ekkán de asé endilla ham gorí fella buliyóre, endilla honó ekkán de asé nái, tará añáráre clear gorí juab diyé. Tará hoódde ki añára yátta bout de asé criticism de asé añára face gorír, tuáñrar loiyóre, tuáñrar zodi añára zodi se, e de asé PDF mazé cámil gorí buli hoilé, tóile de asé añárar loiyóre oinno zini time tákle asé, ítara añárar loi dure zaibo goi, yián de asé añára risk loi no faijjum. Accá, ekkán to yián ói giyé goi, NUG torfóttu ziyán niki añára sailam, yián ar gorí no fari. Yar baade zeddúr niki añí UN or de asé system ore study goijjí, UN or system ore study gorí baade añí ki faiyí buli hoilé, UN or system mazé e de asé honó ekkán ciz, zibá niki binding resolution buli hoó, íba de asé Security Council ottu approve ói baade fañssúa veto power e approve goillé biyan approve óde. Zetodin niki fañssúa veto power de asé country ye approve no goré, e de asé yián de asé approve no óibo. Tóile añári tokriban 2010 or lóti añí de asé koumolla buli ham gorír, dec bidece beca beci meeting ókkol goijjí, Europe or mazé yó giyí, héçe yó meeting goijjí, Switzerland or mazé yó gilam, France or mazé yó gilam, America r mazé yó hom mottá ailam, Malaysia r mazé de asé beci beci meeting ókkol goijjí de asé, Thailand or mazé beci beci meeting goijjí de asé. Tóile UN or system ore añí study gorí baade yián buzí faijjí de ki, China de Russia r influence zibá niki asé UN or mazé, hás gorí veto power or mazé, fañssán dec or mazé, China de Russia, e de asé Bormar de asé military hemayot or mazé. Tóile Bormar military hemayot or mazé asé de tálla buliyóre, tará honó ekkán binding resolution zibá niki asé, íba UN ottún approve óito no dibo. Tóile approve óito no dile, zedúkun niki ham asé, añára goijjí, hín beggún mehénnot zaya ói zaibo goi, ahér or mazé zaiyóre honó ekkán rasta de asé, neelibálla rasta nái de yián dekílam. Yar baade añí hás gorí Nikki Haley r office or mazé, New York or mazé zaiyóre añí meeting goijjí. Meeting gorí baade héçe añí ki failam buli hoilé, e de asé, yián be buzí faijjí de ki buli hoilé, e de asé, America e de asé, China r loiyóre honó ekkán de asé conflict or mazé zaibo de, héndilla America ttu honó ekkán de asé policy nái de yián, añí de asé buzí faijjí. Tóile hás gorí ekkán ciz onoráre hoitó saidde ki buli hoilé, añárattún yar mazé neelibálla buliyóre honó ekkán rasta de asé nái. Añárattún neelibálla buliyóre honó ekkán rasta añárattú nái. Beca beci añí kucíc gorí saiyí, beca beci buzí saiyí, mamela study gorí saiyí. Toi étolla buliyóre añáttun inor uore, human right or uore belief de asé añáttu uçí giyé goi. Añáttun human right or uore belief uçí giyé goi. E de asé UN or through yá de asé honó ekkán intervention goríyóre añárar mamela hól goríbo de honó ekkán dece muntu aiyóre. Añára foila foila no buzí de time mazé beci aca goijjílam, America aiyóre endilla goríbo, America aiyóre Bormare giya goríbo. Tóile in honó kessú óibar nái. Ar añára zibá niki repatriation program or báfi, repatriation or program ot asé honódin óiballa rasta dahá no zar de kiyólla buli hoilé, e de asé Bormar halot onora dehó de hotá. Mog bagi de asé añárar hon kisima zulum gorer, Mog bagi de asé control ói giyé goi. Toi baze baze zagar mazé in de asé beggún miliyóre uggúa military yó, Mog bagi yó, Borma yó, ítara de asé Rohingyar zibá niki main policy asé, extreme policy, zibá niki Rohingyar de asé right don, híyar mazé de asé beggún muhalef, ítara beggún de asé ar mazé uggúa, honikkiya de asé añára right difella buli toiyar nái. Tóile añára right keéngorí loi faijjum de? Añára bonduk dóriyóre ki right loi faijjum? Añára bonduk dóille añáráre hone support goríbo? Añára bout dilla option ókkol añára báfi sai. Hono mikkattú añára option no dekí. Añí Bangladecor government or mazé beci high level or mazé hotá hoi de asé. Onoráre añí kessú ciz ókkol de asé añí disclose gorí no fari. Abbare Prime Minister official level or mazé añí hotá hoi de asé. Zoom loi meeting goijjí de asé. Tóile añí hono ekkán de asé añára neeli fari dilla ekkán rasta añí no dekí. Beggún uottú uottú hotá hoó de, high court or mazé honikka nái. Tóile ekkán be rasta asé de yián ki? Israeli koum zibá niki asé, Israeli koum ibá halot añárattú aró hóraf accíl. Lekin aziya Israel hoçé giyé goi? hondilla policy gorí Israel de asé nizor nam uddá de asé duniyar mazé aní no faitto. Honíkkare honíkka milile íte Israel buli no hoito, Yohudi buli no hoito. Héndilla tará dhoraito. Hitlare tarare ze mara maijjil. Mane, tará duniyar mazé muk dahái no fare. Lekin Allar rahmot, añára aijjó hé douror mazé no foóñsi. Aijjó añárattún come back óibar rasta ókkol asé. Añárattún ummid asé, no cúra foribo. Yar ki? Israele hoilla gorí, e de asé, nizor nizor torokki goijjé de, koumore hoilla gorí torokki goijjé hoódde, cis íbar mazé añárattún za foribo. Israele e de asé investment policy re develop goijjé, share system ore develop goijjé, nizor koumore de asé high quality education diye, skill education diye, promote goijjé, maincóre hóratot aró maincóre de asé hamot lagai fella buli kucíc goijjé, maincóre develop gorí fella buli kucíc goijjé, maincóre de asé brain develop gorí fella kucíc goijjé. Job tok ke niki añára rasta emma zai no fari, tob tok ke añára nizor théng uore tiyai no fari. Kiyólla añárattún ehón boi fella, honíkkar loi hotá hoi fella takot íba añárattún nai. Añárattún honekkán endilla platform nai de ziyán mazé niki añárattún accountability asé. Zedún niki organization ókkol asé, onora dekíba de hotá, honíkka de asé, tuáñrare e de asé, zaiyóre access goitté no de de kiyólla, e de asé, accountability no de honíkkattún nai. Añí no dekí honíkkattún. Buijjó né? To accountability de transparency sára duniyai de asé, hono organization no mane. Kiyólla tará foila cúrur mazé company íbar de asé account system ore sa, management system ore sa, ar to héndilla base asé de héndilla de asé, ene añí hono uggwá aijjó foijjonto organization añí no dekí. Tóile ekkán dekí añárattún national platform nai. National platform asé hoódde hín, duniyaye accept goré de, duniyaye añárar loi mili ham goré de, héndilla reliable de asé añárattún platform nai. Sobse foila añárattún ekkán reliable platform de asé añárattún toiyar gorí faron sa, ziyán niki añára no fari. Ar ekkán añára duniyattún modot magi de, añárattún de asé hono uggwá de asé, endilla ekkán de asé platform nai de, ke maincé añárare biccác gorí modot gorí fari fella hétolla. Añára beca beci nuksan ókkol gorí felai. Tóile añárattún ekkán system za fore ki, añára ehón duniyar mazé só, e de asé Amerikar mazé só bana. Zedún niki boro boro company ókkol asé, hín honikka individual company no. Beggún share system loi soler de. Cahe íba Walmart ók, cahe íba Amazon ók, cahe íba de asé, e de asé Apple ók, beggúnor de asé share loi soler de. Ek to ki añárattún share system mazé añárattún a foribo, job tok ke niki añára share system mazé añára ai no fari, tob tok ke de asé añára bhumika di no faijjum. Añárattún nizor ekzon de asé individual torokki ónottu aró nizor gura koumore kengori torokki gorí faijjum hoódde cis íbar mazé añárattún za foribo. Íbar mazé añí kucícor mazé así, íbar loi añí kessú program gorir, e de asé incállah wokto for wokto tuáñrare añí zanai diyum. Añí incállah samnettún joldi onorar muntu aiccum, añár plan program ókkolore onorar muntu aniyum. Kengori de asé añárar koum de asé íba torokki óiyore nizor hókore wapes loi faribo de, izzotor sáte nizor decor mazé zai faribo de, e de asé yían. To incállah ankorib e de asé añí onorar loi rabta goriyum, añí de asé nizor plan program ore onorar muntu aniyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.